Lau sunga lau vasia male. Au vai pese. Ia. Lei avatua le upo le tol nei tae mo mualava ona toi whawheloa in whaatalo whatu si tato e kalesia. I le suafa manu malo Yesu Keriso. Malo lo tau ngā lulue, malo le wha malo losi mawai atu le na tausanga. Ia le fo ua tato a matalia nei tausanga. Ai whaftai le atua i lana soswani ate oe soswani ate. Ia, leo wo o mai lava nei tae au o vai atu lo au le lei. A wao le whanau le atua e au le lei lava. Amene. Whawheloi whapitoa. Ie wasil nei malu. La wafionga ai ono mal faltua. Whatalo whatu suafo Yesu Keriso. Whaftai iwa mose avanoa tātou wheloa ai. Mala wafionga. Mai sual faltua. Sta mamatua iluma nei. Wale maua na suafa. Whatalo whatu. Whawheloa suafo Yesu Keriso. Nei tua whawhine ila ututa matau. Ia, mai se fo i si uso ma tua fine ile itu lea. Ia, whawheloa ia tua ili suafo Yesu Keriso. Ele ese oil mea nei. O tātou uman whanauina le toto Yesu Keriso. E tasi tātou ona o Yesu Keriso. O tātou o le whanaua le atua. Me lea, ia whamanuia le atua lo sumai. Ia ngā leifo le atua atonu ia o ngā le upo le atua. Ia, mau e fo i se oso tāua. E te toi fo i atu ma oile nei tai au. Whawheloa ilunga upenga te whailangi. Ia oi lava o whaitapua i whaatasi. O whaitapua inga whaatasi mai tātou. Whaatalo whatu. Suafo Yesu Keriso. Ia, ile nei tai au. Ia. Le ua. Kat kongua lava ia whaamakalanga. Wa ke iloa ngai ke alala mai wa e. Ngau ke fi whaalongolongo e alu lo le whale. Amene. Ia leu tātou o manei vai tau o le tausanga aso salo na lua. Aso sful mal lua. Ia o Januari leu a tātou iai. Malina tausanga o mawai atu. Ia leu amatalia le nei tausanga. Anau na fsusu ia tausanga. Amen. Ai fai mai le maungisi ka ngai sui a kausanga. E ku mau aka ko me fai. Fai mai le launga le saren ke akungei. Amen. O le afo le makua launga le asan ke akungei. Eise singa ke o ngā kaofia mai le makua launga. Ke ofo pe afa e koe su e lau taiwi le makua e ka kaunga e kaofia mai lava. A whapele ka fia ilo loko le makua. Olo ngā winga. Ngā ole api ngai manguia ai. Ai leo manguia la oe. Amene. A o se fe au silinga ka ua. Amene. Ole amatanga fou. Amatanga fou. O se topic mangia kele. Maka ua kele. Langa ole maunga ngisi mai e suya kausanga. Ko mau waka ko me fai. A kelo oe. Ngā ole ka ngaka e iai longa loko malonga uka inga ia faise amakanga fou. E ke va a iai e fou. Amene. Ai awa pe ke leo ngau e faise amakanga fou ia ku mau pele mele ngā lua lakau sang. Ia ole me fai makara esko inga ole mea e kou. Amene. Ala ka ua ia amakanga fou fainga suya inga fou mo ngai kau sanga. Amene. Pe ngo fai akula o ngā le atua awa pe lakau sanga. Sa kau le sawa loko. Amen. Nge kausanga ia sui. Ia kele ko sak sa wel loko ilo sak ngofol fale. Amen. Ko anga man lok. Amen. Afo la kausanga kele ele leila commitment ko kongo le ole ngaluenga le tua. Ia. O se amakanga fou. Ia sui me uma. Amen. Ia feliwa inga me uma pe on famel tusia. Ai fo le kusia Roma suma lua. Fo upelua, fo meia. Ai feliwa ina i tātou. Aua tātou a mio whaatasi male nei lalangi. Ai pei ta ia li wina. I le toi fuata ina o tātou wa. Mafau. O le mea la ngā le whai maile kala kusi. O mia kākou. Le transformation. Amene. E ka kau ngai le transformation ea kākou. I ngai kausanga. I ngai mawhai o ngā. Sui ai mea kako ke whaia. Sui kako amio kako ke amio ngi kausanga. Amene. Ai maise. Ia fia le atua ia te oe ma. Amene. O kako sa valian ngi kausanga. Ma se kausanga umi ma se kausanga fo. O kako ka moenga lo kako anga iai. E le se ka moenga e pupu. E whai asi ma mao le ala. Nganga peia o ngol ngi vai kau kako vai le mo e kausanga wa halu le akoa. Whai ile kufa le nganga. E ma mau. E umi le kamoenga. E les kamoenga e lakalaka. Amene. O le mafuanga ngā le ua
Wa mai ele fe wale tua mo kako. Inga ia koe ka penga ma koe kilo iai. I lau ka moenga. Ma lau ka moenga ngai kausanga. La ka kuole fe pa ia le tua. Su lau tu sile soto lom tau pe tosu ma todo. Fo pe suma lua. Ia fangata mais full mal fitu. E soto tosu tolu. Ia fo pe su lua. E fangata mal fo pe full mal fitu. A maua lau tusi ia le la afso son mai ia sunga ia la vea ma sunga ia Eric. Ia mo le tatou a faitau ino le tatou tusi nei. Taiao. Ia faitau ia. O fai atu Mose i le alii. Sila mai. O e fetalai mai ia te au ia o aveina a ele nu nei. A e te lei fai loa mai. Po ai te awina mai ma te to o lua. A o e fetalai mai fa apea. O i loa oe lo lava ingoa. O alofangia foi oe ea. O le nei, a fai o alofangia a ue oe. Ia e fai loa mai ia te au lo wala. Ina ia o i loa oe. Ina ia alofangia a ue oe. Ma ia manatu i o tangata le nu nei. O na fetalai mai leo Jehova. Ia tatou te o atu lava mau. O te avatua fo i le mapusanga mo oe. O na tali atu leo o ia te ia. Pe a faita te lea fio matu ma oe. Au ole aveina hae i mātou na i mea nei. Se a lava le mea te iloa ai walofangia ha ue oe. O au a toa malo nu na latu lea. Ina ia oe a fio atu fatasi ma i mātou. O na ave se ina lea o i mātou. O au malo nu ai nu uma lava i fonga ele. Una feta lai mai leo le ali i a Mose. O le mea leo o fai mai ai nā. O te fai lava. A wā walofangia oe au. O i loa fo i oe. I lou lava ingoa. A velo sa upati mo Yesu nei tai au. Ia. O lo wingo le au ma langa le ngai ka fo. O tani elu lo tama. O te sau mele nu e tu talane o ni neva. Sai pipi. Fa sale le anga nu mera fa. Ia. O le tatou tus faitau lea. O ke langona. Kwa e malamalama le ngai kala. Wa sila fia le ngai kala. Peita. Wa koe a mai le tua koe fa mangaku ya ki o e fa mangaku ya ki au. Au kako fo lau aku la matangal nei tau sanga. O le ala le ngau mai Israel. O le ala fo inga le ui e kako kai mingei. Amene. O le kala lea. O le o fo lau ngo. O mele o ngu le o malolo i lalo au vai maunga i le monga lo Sinai. Le ala ngo fo le ngu i fa kali aku i ai alunga o Mose. O ngo fe kalai le to ya Mose ka ke felo ai i le monga Sinai. Ka ke felo ai nga. O nga ku ua le Mose o le ngu. Ku ia alonga ma fai le o Mose i le ngu. Alonga le ko fa amuri, ko fe sidi e se me. Ko ke manga oi. O nga alu le o nga i Mose lunga le monga. Ya sa mulmuri ko i marka mai ki le Yosua. O nga lako leo Yosua fa kali aku i lesi ko le monga. Ai nga nga Mose lunga le monga. Langa le fata nga le tu o nga iaku sesi ko luma Mose. Nga Mose lava nga fai le tua. Kaua oe, awange i loa se tangata, awange i loa se manu e tasi, i lunga le maunga ngi, kaua oe ka ke wheloa. Halu leo Mose lunga le maunga, e wheloa i male atua, ma fellowship i male atua, ala e whakali lang ula lo. Ke role si mea ngo pu ea mai i le kala lea. I le alua Mose wheloa i male atua, ma mafuka male atua. Ngo forsu i kai leo o alonga i whakali male ngu. Lenga kupol fa fikauli. E mafuka Mose male atua. Ai moe su kai kai. Moe. Lalo wingo le kala moe. Anga fa pe alu Mose le maunga e lange mai ka kalo ma upongi male ngu ma fa pe ko mai ka ko faia se mafkanga kalo ka ko kalo sia le kai kai le alu fe lo e male atua. So ponga le ai. La lava mafuka Mose male atua. Are ko fala nga sunga. Lalo men kup. Nga mai ale ngu fai aronga alonga. Kulunga. Sawa fai se kupu e fa penga kai kai ia ka ko finga o le nga Mose. Nga kai kai nga mai ka ko me kupiko. Ka ke le lo polan mo kupu ya ke ia. A sawa fau se kupu e fa penga ka ko i fo lo nga alonga. Le am se skala o kusi mar kusi pa ia. Fa pe ko alon ke o fo ya ke o ko. Nga kai kai me le tu le hai. Nga ku fa no malo Mose mai a uma me ka ko ringa aulo filfili aulo ka vai aulo o me uma lava ka aulo. Mai le ke so fa uile. E ki o afa bea le marpele pe o singa luenga. Ai sea ele makala su kai ka. Mo su kai ka.
a fai e alu kai kai e mafuka le atua masa ili le atua e ka kau fo sui kai kai ma le ainga kai kai onga mafuka fo ile atua ma ka puka po ile alo fai vol kai kai la ya nga i lunga le monga e fe lo e male atua onga le kupula se mea me ngai fa kai lo loko ile atua se ka ko ngaluenga o ke le vivi iaku ai ke fa kai le atua onga le ngalu fa kasi o ngai kai kai ma ko ku fa kasi o fe la vol me malanga le au nga le atua onga le vala au le atua e le o maenge le ngaluenga le atua ai sea ka ua kele me ngai ngalu fa kasi ma le ko ku fa kasi o kai kai e lango sua ile kai kai amene le ala ka ke o mangi kai au o pe ya le e yer kai kai mengi ai sea e mau popole le leadership al loko melea ile o se vi inga ngi kai kai o le atua ma fuenga mau popo o le ngalu o le nganga o le atua kai kai ngai sunga kai kai o la famuri ale ma faion ka ko ma popo ma penga o ku penga lo ngale atua la ngal fa fika le kup wa ko fa alonga le ese makala amene o ila a ma fuka la le atua mose ngake i mose fa ko le atua fe kala ko le atua mose alu lo le ngu ula le au mai vai ki nga le atua o le fa ko le atua mose le ngu nga au mai lo au malos mai kala mose le ngu ula le kai kai mai ke ofo le va venga li liu ese o la ko loko mai kia i va venga mal mengo kai kai me lo au malos ale wa liu ese li liu mai lo mose saulo papa ma fe lo mai Joshua kalango mai Joshua o le leole o le paki la fia a fe marcala mose ele se leo se paki o mai lo ai mai ma ko i fai la vai foi fonga ya ile povi aulo a kolo e mose makula fongol es furung sa mai ko ki nga mose ai sea fa ngo le tua fa ngo mar kai kai ka luele le makala ngi su kai kai o alo amen o ila nga kupunga le ki nga loko le tua ilo ngu fa melo le fekala nga le tua ya mose va vai esela o ngule ku mai la ya kia so fa o makia ngule ke vai o mer kai kai ya lo fa kangaka e fa ya ku le tua va vai ese so fa o makia le ngu ma a o la ko loko a fa mai mose le tua fa mo le mole awa ia esala mo fa ngol kala kangaka nga fa le tua ia esala mo ilo ko sa le fa o longu wa fa pe fo ngai ku piko ngai mai isala elo fa penga fa o makia le va fa sio kia le va ho ola fa kala ngai ku piko ile ngu le ngai o mai fa mo le mole le tua awa a fai e ke fa o lo ko sa le ngu le ave ese lo ingoa markus kala ngai mo sing fai le tua fa mai lo le male tua mosi o le nga salama ya ke au o ke kawi lava ya ke ia a o oi ka ke o moi o ke ia fa ka smo oi alu le kala nga le mose nga ko fo inga mose lunga le monga fa ko kala le tua ya mose sau nga ya le aven ngule le lo au inga ko la angelo e mua e ka ia ku le ngo sau lo il ka pe ko su maluanga sau konsu malko fa melo kala le tua ko fa lua nga fe kala le tua ya mose sau ya le avel ngu le ole le ngu folfolanga o ke au nga akula angelu e mua o le wa musu le ko ya bo le fia le tua ava ai oi ile kanga ka nga ngau longa loko le tua fa lua fa ya ku le tua ole angelu e mua ai o ma fe opusuma lima le fa ka Eric mai le tua wa fe kala mai ngai inga yo walo kai kai lengu akele fa ai lo mai lava po ai ma ki ko lua e kai kai lengu ale wo mang faile ku ole angelu le la mo mai mo ku lumba mose ngasila fia le tua ku wale i ole loko mose e sauce angelu e kai kai lengu kwale yo ya ole ungangi male loko mose le tua o ke manga o ya ke oe ele kusia senga nganga fa ku ngalum ka pos ngal fa posuma lima len ka fa kingo mai ngalo ko mos anga read le tua le loto mose makawa ku le tua o ke le mangao se angelu o ke mangao ya ke oi la kala mose fa kaula le il fa poe es fur fa mol mole on ka upanga ona fetalai mai leo Yehova ta te o atu lava ma
O te avatua fo i le mapusanga mo oe. Whalongo la kala whikalenga le atua. Ngā wai loe le atua le loko Mose ngau ia keia. E ngau i le ka inga le atua le nguu. Mose ka ke o moe. Whamelo le kala Mose i le whaupa suma lima. Pe a whai ka ke le fio aku mau. Aua lava ngei. Awe ngā kunu ngei. Ngā kala ngoa leo Mose ma le atua. Saul whaupa suma le ongo. Ngā whai whai ai Mose. I le atua. O le ase mea o ke loa ia ke alofa ia ke au. Ngā o le ngai le atua. I ngā wea fio mai ka ke o maoe. Ai whai mai le kali le atua whau pasuma le fiku. Mose. O le mea wai whai mai ai. O ke whaia. Wako whalongo. Wa usi kai le atua le kangaka. Ai sea. Wa maa fuanga usi kai le atua le kangaka. Kongu le loko Mose le atua. Ngau le loko Mose le atua. Lenga mafuanga kali mai le atua i whai upa sumal fiku. Mose, o le mea wai whai mai ngā, o ke whai alava. Se whai kawhai whai upa sumal fiku whai molmole. Ona wheta lai mai leo le ali i a Mose. O le mea wai whai mai ina, o te whai alava. Whalongo lai ai. A wau alofangia oe e au. O i roa foi, oe i loo lava ingoa. Wai whalongo lai ai. Wa usikai le atua. I le loko Mose. Inga o whai mai Mose. Le atua. O le ase mea o ke loe ke alofa ia ke au. Ngā o le ngei. Ngā o ka fio aku. Ma. I le maka upe kolsuful male. Kolsufa. Ngā fo lako e kalangol wha upe iwa. Inga ua whalongo aku Mose. I lunga le mau, ngai fast food au, fast food po. Nga mafuka i Mose ma le atua lunga le mau ngasinai. Le aise mea ai, le aise mea ingu. E le ioki Mose. I le aise mea ai. Aisea, inga ua iai Mose le mamalu o le atua. E le koe a wha inga se mea o le kingo. Aisea, ua i le mamalu o le atua Mose. Amene. O ngā kalangoa le mwhai aku le atua. O au o le atua alofa, ma le alofa muti vale. Amene. Whamanga whapa uwha o leo ka malo Mose i lalo i luma o le atua. Ma koe au ngangi aku leo Mose i le atua. Le atua e. A whai e ke alofa mai lau au aunga. Ka oma oe. Ka oma oe. Wai wai le. I le au ngangi alkanga kalenga ngaulanga loko i le atua. Ka oma oe. Ai se ale menga le ngau Mose e kai le tua lengu. Ai se menga le loko kele Mose le kai lengu le. Pe on fa ku le tua le la unga mele angelu. Ai fa mai Mose ke le manga o ai o ke manga o ya ke ma fu ai sea. Ngai lo le ya Mose. E mama o le ala. O le mele fa sanga mai le fenga malanga le o kaua. E le ai se malo si Mose. E le ai se kama yo Mose. E kai e le ngulea, ma fa ho le ngule le ngul folfolanga. E le ise me kasi. Ngai lola le Mose o le kangaka lava. E umalonga malosi e ngaka longa kamai. E le kai ngoma fa yonga ya ka ave ngulea. La lenga kangi ya wewe e Mose luma le tua. Le tua. A feke la fa ya kiau. Ka o moi. Fa mon mo ka o moi. Ai sea, ale kala ngole fe pa ya le tua. Fa me kala ale kusia Isaia fast food. O fa ku le tua ya Isaia alu e kau kala e kanga. A fa mai Isaia le tua e. O le ala kala fa ku kanga o kanga le mukia. O lo la ku le lei o le funga le vau e mangu makaulu. A oe e ku mau e fa vau. Amene. Le ala ua lenga nga ngani Mose le tua nga ngaulonga loko le tua ele fa ngofier kamo enga ele fa ngofier le ala le uye e sala elu o kanana e fa ya finka fa kur kala Mose le ngul ma kwa ma a loko o ke le ma fa nga kai se vanga nga lava o le tua amen mai lo kala le tua le Mose o le a e makamaka i va venga o le o fa o va venga ke le va ai mo mua le la o fa ya isala elu nga whakaungu lava. Anu e lora whainga malanga. E ui ele i o Mose kanana. O nga ua whaasala ele kua Mose kusa ma le leu si kai langa meanga whai. I lunga ka whaalua le papang whai aku le tua. Wheka lai le papa. Ai ka whaalua e Mose. Nga le o ele o Mose kanana. Maro kala le tua Mose. Nga nga wa ai au makaringu. Ai ke le o iai. Mongi le lei.
Nga o ko laka ku ai le ngu fa ku lo male tua. Mose. Pasi nga luenga ya Yosua. Sau ka mau o lo lungo le maunga. O le maunga ka ua le ingo ai le akali io. Yuso ya eti laulala. O ai. Nepo. O nepo le ingo le maunga. Wakulo inga olo kumu maunga. Kangolo le tua fofola i mfa makamaka le ngu a koa. Wakulo le tua nga eva ai o maka. Akele o ngu. Fa makalanga ku spa ia. O nga kangu ai le tua o Mose. E o mai le so. Le ai se kangaka e kasia. Nga ke loa le menga ke wai. Ia Mose. Ele yo Mose le ngu o kanana. A lai pakilima Mose i Yerusalema fau. Amen. Asia langor kangaka nga malie le loko le tua i langa o nganga. Kasi ya le mistake Mose nga sasi ai ngai lole le tua o le ki nga fale nga loko Mose nga kai ai le papa wa ki nga e Paulo mea o nga le uska ia o le uska. Amen. Le langa nga lo finga malanga le o kal como mumo ngu usko inga o kal muy Mose le nga o e fekala le tua e fekala me foi le tua ya mako fa kro kala a le tua Mose. Faila la uringa. O la so kaiao la va ai lai le meo le au faia e lo ai po fe kala ya la kopo po oi yang ai ke mal mole ile ngos ka malo le fa ka ke ya Mose malonga au ainga maka ka umang kukuya i kakale kaka ngo ya ko ya fa manga ele folo paka ko koru olonga au ainga akoa mai la ko umalava e yo akimbo mai la ko umasa au ya isko inga le o koru ngoko umal pala o ola folo ola lava le pala ke loi o wala vangi e ko mumu ya Mose amen au fo ye ke mumu ya Mose amen falongo mele kalesia awa o Mose la kofi le tua amen na kusia ao ya ile tua ya Mose e ka inga le ngu o so se fe aula vai mai le tua i ngulea e ui mai a Mose amene ele ui mai a se fai fe aula ngolango posi ko inga le kalesia posti akono posti nat talo poso se silava langa kupunga me kongo mengo e kalesia kelsiango e halo lua le sikinga mo e mai Mose wa fai lo mai le tua ke o mele vai a fai lo ko le tua ke o fai lo la vai le tua ke o malo wolanga malo ainga ka penga lo ainga a Mose nga ko kofi le tua nga Mose a e fekala ye le tua mo le kalesia a o mau e fekala i fo le tua ya ke o e fekala le tua ke au mo lo langa ma lo ainga ai le kalesia la wa umanga kofi le tua le Mose e va ai le kalesia a ka ko ka o ka ko ainga e fekala le tua mo ka ko ainga amen e ka inga mai la e le tua ngulea o le menga kopu sau foi e o ko finga o Mose ia malonga uso la menga kopu muy Mose muy Mose la men kup skin kicking au fole ngor skin kick Miriam le pela Miriam o ila ka ke lo ye ia ka ko ia fa mangako ya ka ko vai e ke ale atu lang au ngang coffee haleluya ele fa pe coffee le atu lang au ngang ku ale ka ai ala ka ngaka ma ele polno e ke akele le atu lang au ngang coffee amen. A ke fa pe aku foi e se le ke o le tua ya ke o ma haleluya langa le fa me le fa pa ya le tua o ma o le o makka fo fonga o le tua amen ile nga le fa nga malanga le nga mai le ngulea nga ka ngu lava ngu kanana ka inga mai nga Yosua a ko kele nga fio kele au asia o ka kele o mele ka o merkus po ya le ka kalango mai Paulo fa manga ko mai foi ka ko mai ya nga feo kingi so la ko le vaom ka kia solo la ko kingo le vaom ole a faita anga lua muy soli awa ke koi muy welo fa pinga foi kia e ki nga ile tua awa ka ofi a fa pe ya skanga ka ke ko ngole kalesia se fa mangalo ki o fofo ia ke oi iwa uma kwala ka usanga le usangi ka usanga ai ku mau pelo wika ngaka ngaka e ke le alu ile ola fa vau amen
Langa e usikai ile nganga pa ia ke vai la ia. Ngai fa mangalo le. Langa o kako o lo ko le fa mangalo. Ngai mafu nga mui ka nga. Mui ko ale mais. Wala vea ko mais ia kako mui nga fa mole. Fa merka ko spa ia. O la ko umanga mui o le mai ngale mele ala. Ele ia miska ka mui nga o kanana. Amen. Nga feo ki umai o ele fakanga ele tua kanga e o I wala nga o mai ama spiri mui nga e mui uma ko ama kanga ila nga formu. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ko mai la ya ka ko. Lewo fo la ka ko fainga malanga. Sakai kai mai ele tua longa a malosi ngo umai o e ko pito yo o ikanana. Pasi mai lo ngo fo inga le ka ko iai. Lea wa apia mai ai lea nganga pa ia o lea tua. Lea kala Yesu yung so e ao ngalo o alu ese. A wa afai o ke le alu ese. E le awina mai le sosoani a te oto. O le nganga pa ia lale wa yerke mingei. E le o se nganga pa ia kau anga kako kau kakala o le nganga pa ia. Kau kako pepese a nganga pa ia afia mai. E le o ala winga o kako loko le nganga pa ia. Fio ai makai kai kongo kako loko. Amene. O le mafuanga kongo nga le nga sapa kako me fai e le nga kifa kako o isi kaimi e fiura o nga le tua alanga aku ma fa malosi aku ia wale ai mafu mai fea e le o kai le nga pa ia kako alfinga malanga e mama o le ala e umi o lo kalanga aku le malanga fa le nga amene haleluya e ho foi la le kule il kingo e ka penga inga le nga pa ia me uma fa malosia le nga pa ia kako inga ya usia le nga ka usia ku lu afe lu suma leongo a le me sili nga makau ki le ka penga le nga pa ia o le fa kali ku le fio mai o Yesu si ki kako amene haleluya langa lo ke usiano e le nga le fa kali o maku ngi ka sanga ka ke le lo po le ale aso ya lo si kianga a nga wenga nga le nga pa inga le nga ngau Yesu Kristo e a wina mai le nga pa ia se ka penga kako ele nga ka penga ka ko le fo la ngale nga ya ku le fai ngol nga o ngai ka sanga ai ka penga foi ka ko a o fio mai a o marisi ki nga le kai melo nga ko ngol ka sanga po nga ngai a lai e kai ele nga pa ia oe kai ele nga pa ia ka fo la ka le sia ka ko ke mo mia le kai nga le nga pa ia la nga le ai so ka ko malosi ele ai so ka ko poko e fa ka mu ai ka ko le fai ngol ngai ka sanga se vanga na la vale nga pa ia e ke malosi ma o malosi ai amene dal kala Yesu le Ioane evangelio ma lima fai o lima il fai un fai o lima ma ya a wato tele ma fai a semetasi pe a o le ai la loka como kingoa o a me ka ke o fai a fai le ai le tua e mai morkai mi a le a fo me ka ko ke ko fai e ngo ma le nga paia ka ke le ma fai se vanga na le nga paia fai mal Filipe fafa po sungal ko luka ko ke mafaya me uma o ngole fesoso ni mai ai Yesu Kristo ia kako ile olanga le kako ke olai e ka ke le mafaya ma se me kasi se ivanga na lava le ia o le ta inga le nga pa ia kako ka inga le nga pa ia lo soifua malo wola ale fe mele kusia romalon tau pe valu fa po sumal fasi fe fa kasi ia nga ko pola no ya pio sai chang yo foi mal kala paulo ya loma valu foi po sumal fa na ila to umma te ina ile nga pa ia le atua o akali ma fa fingi o le atua e fa longo lai lango ka ua nga ka ile nga pa ia o kako ka kele upule anga amen ka ko kele fa en ko mengi lungo so media le makuwa ngasu mol mole kala malolosi ma upu malosi kalosia le ke le ngofo mai o le skanga kale kwa sa de u alunga le social media ma fa kwa kele au kala le anga la kulunga amen a kai o le nganga po ia ke le la fo se upu makanga i lunga le social media nga le fa malosi ma le fa pa ia le tu ke ku wi fo lunga amen kwa ka ai lunga le social media ma u le fa pa ia le tu e ke le lo lava le sa e wo ko le skanga ai ka u lo ia me ko nga le afi e lunga loko sui ako mololo amen alo ko mengi fo me le lalo la ngei male ngaso la ngei pa wa le e fa pe nga o mose le lo fa ilonga ngu ye nga ke lo fa ya Samoa amen ye ka kalo mo Samoa e le fa ngo fi le mele ku pu Samoa a ye ka kalo mo Samoa
Aungi a vea whainga pāki ma mea e alu e seilo loko ma Samoa. Vai, ko pea whainga pāki lau whai porkiki. Ko pea lau whai porkiki lau kilokea mea kau pāki. O oer kersiango, e kasi ala kako pāki, o e kai ka ia le pāki e kako, le nganga pa ia. O le nganga pa ia. O le nganga pa ia langa ke whafo ema mai manga kulelei e ke alofa ai, ke alofa sko inga kula epa, ke alofa i fo isi ke inga fia me, amene, e ke alofa i ala uri wa ke alala mai moko e lili vau i ala uri al maletoa. Amene. Ai le ma se me le nganga kaka ngafai ia kako. Ale ho kako komenti lunga ma vai ongo sai. Amene. Ka kalo le tua mo Samoa inga ia whapenga o ngai ele file mu ia Samoa. Ka kalo ia whapenga o ngai ele file mu ia Samoa. Pule ale akua, po oile pāki e kumai. A o fo le kausanga fou, le whainga paroka kausanga fou. Ia, o ia le pāki e kumai. Ngā o le atua e pule ai. Wai kau ke fiu lava kau ke o le pāki lea o ke ngau ia koe kumai, mai a kumai ai, mai. Wa umangku si a o le akua sila fia le ale akua le pāki e kumai kausanga fou. Amene. A kakou. Paloka oi le nganga pa ia inga ia le nganga pa ia kongolo loko ka inga oi. Amene. Ai sea e uma me ala ngi a ora ke mes e famingo me le tualang po kala me asau si kianga wa nga o paki ya nga le fast nga le HRPP nga lo loko e ke alu le me ia le HRPP e ke le alu le o le fa vau fa penga fo le fast. Amene. Langa wa ngasu sa mo ka luai me ngi fa nga paki. O aso ia le fa nga paki. Au ka minge wa ngi fa nga paki o ma kwa porki ki ya kanga. Wo la kersiango o ka porkiki fa solo ako kersiango ai fi porkiki alua ko paka le fervo de kike Sao Paulo amene ia kai o le nganga pa i o le tua e ke le mingo fa kase makanga ko laulangi amene e o le nganga pa i ka ko yas faiso o ia kai o ka ko ka ngaka i kai mi ka ke ki nga isi kai ai ka ke langonga le fai mo le nganga pa i o sa e foi kai meli foi mengi o foi ngala kapi foi nga pe mengi super rugby le la fula oye o ke va ko mengi se foi sia kapulu o ka o la kango nge comment foi le kali ko ye foi meli nga po ia file mu awa ke le fa kanga o ke foi nga me o me nga la nge amen i ngo le kali ale o sa ya lo ka lo ko fa mangalo amen fa nga ka kaule social media fa yese me e fa malo a wole lo koles kangaka amen a fa pe foi le fai kaulo kuspoia se kango ia save ui for kuspoia ngai kongo ro kelfong amen o le nga pa ia nga lue mo so songi ka ko ia fai so or ka ko nga lue nga mar ka ko au nanga ia te ia ma fa malo sia ka ko nga ia ka ko kingi ile mela fa ka mai ke lo oi vai o ia kavika ia kavika or ka ngaka lai ka ele tua o a fa nga ka o a ki nga ngam ka ia ma kavika ele le ko la lolo ko kavika aisia e ele marsi anga le kongoia ele marsi anga o kavika o le marsi anga o le tua amen le nga la foi kavika kala masangi anga ko ngofo makoutu ke lo kai mi e o lava na o savali le vanu le ata le oti o te le fe lava smele anga e mongi le ia kavika kala nga langa lan kai ele tua le nga ui lai me ile vango le akale oki o le vango fa mai ke nga fe oki ka le sao se si vango nga ui e foi kavika mai kavika e ui nga o savali le vano le ato le oti ai oki le fefe se meleanga ai sia a wa o lo e fa kasima o laula au maloto to fa mafa na fana ina ia o isel manga isel manga ele lo uia klon me pongsa wai le iskule eli lo la ko wanga ngofo me ngaso ia so i ol makongu e ia vanga fa si pongisa ke kai mi la yo kala ikiki walu ka fa i mako ai ngre spiko ngu fa si va mama o ke o ko le menga go lo la kala kala ngwa ko nga fa ia ko mo ka pongisa ko fa ngai ko mori ngai po mori nga o ko la makangol pongisa eli ko ku ai o lu mol fanol mako ai me ole makafefe ya soi fa fe kai anga ke foi mai ai o ere si makafefe de sai ai nga o ia yesu lo ola ole kai mi anga o ye ko kongol mafkanga le Emmanuel ngo amaka mai ai ngo amaka mai fa kasa e ko fa sa o ko fa kasa sa ya saulo le Emmanuel kai me o si lo mo ko so alo makia ya inganga amaka pinga ka penga mai ele ola fa le nganga o ngala ka ke ai lo fefe vale
Inga ua o karikongo o le atua le ia kia. Kere ikoe popole se mekas. Amen. Kere ole fo launga le kau keo ai. Ola le kele o whainga kā malu I kau le whaasanga mai. Lua afe lo suma lima. Le whako asfuru lua aso. Kau kere I o nga kong. Kau kere o malamalama. Po a mene sa uma lua afe lo suma lima. A o halava me sa uma lua afe suma lima. A kai o le nganga pa ia. Ke furu ai menga. E le polo ka o e se mea o whainga kā ngā. Malu I kau ngā. Pe a kai le nganga pa ia ka ua. Ka ke alua kua ka ke anga ia ilumba. Ai sea. O ai se ma whaisonga malosi. Whako I lalo le malosi o le atua. E iai sikanga kai mawhai longa malosi, e iai foi ngia nganga leanga mawhai o ngala ko whako I lalo malosi o le atua. Le aise me kas. Le aise me kas. Me ngai ma o mia e ka koule ka inga lea nganga pa ia o le atua lo kako wola. E mawhai ai o nga kako whawhiko ai lo kau o le olanga. Whawhiko ai whinga ka o le olanga. Lua. E kau ke malama lamai. I le poto o le mai e le atua. E whawhoi ai mea uma. O le nganga pa ia o inga I kako ia kako lo o ngosai mai le kaimi mai le kaimi. O le nganga pa ia ngake awa o kako o langa inga ia whapenga nga kasu tatou sawa vali male ami o mama I aso whaiso. O le nganga pa ia ngake whaamalo sio kako loko le vala aua le tue lo wola. Molo wola. O le nganga pa ia ngake awa o mai kako keo ese mai me le anga ia. Ma me masangi o nga kako whaia le aso male aso. O ia foi ngake awa o mai kako I mea tonu. Le whai mai le kusea ione evangelia es furuongo. Mai Yesu a fia mai foi o ia. Ngake awa o ia ke o kou. I mea tonu malava. Se whai kau e whaale le kusinga le whamilmole a. Ioane sun lima whai pelua sumaleongo. A maliu mai foi Josuani. O le o te awina mai ia te o tau mai le tama. O le anganga le tupu mai ai le tupu mai ai le upumoni. O le maliu mai le tama. O ia lava e mori mau ia te. Io. O le ngaluenga ngale nganga pa ia e whai ki oi ma. Pe a fio mai le nganga pa ia I lunga ia ki oi lunga ia kia. Amene. Ke lo oi. A whapeka I kai le nganga pa ia hau maka I kai oi. E ngalue inga le nganga pa ia ia fua mai ai fua le nganga pa ia ko kongo ka kou. Ma fua anga e linga nga vai ku ki nga le anga mai leska nga kai ki oi. E whaaua o pea nga e alofa mai whaamangaro kaka nga isia o fua le nganga pa ia ua maka nga kingo mai lo wola. Ma lo wola. Amene. Ai a kai le nganga pa ia oi. E ke manguia. E ke kau manguia fo. E le hais ka ngaka. Nga ke mawhaia o nga whaia se me le anga e whako I lalo oi. Whako ako I laloa inga ua ka haola leang sala. Ai a kai le nganga pa ia ka ua ka ke kau ngu mal manguia I le mele whakali mai ai lo tātou atua. Nga luenga mo whai upoe wha. Sa whaatasi o ia mai lātou. Ona whetalai atu lea ia te I lātou. Ia le tu ua Yerusalema. A ia whaatali le mea na whola ina e le tamā. O tō whaalongo ai ia te. Whai upoe valu. Ai peitai. O le a maua e o tau le mana. Pe a whioifo le nganga pa ia I lunga ia te o tau. Ia whai o tau mamuri mau ia te au. E whai o tau mamuri mau ia te au. E Yerusalema, pe utaia umalava. Ma sa Maria, e o atu lava e tulu inga o le lalangi. O whekalai aku le tuai I onga so o inga o le a whio le langi. Au ako ku ua Yerusalema. Whakati. Se o kou moa le meang whalwhala inga ka maa. Whamele o le whai upunga e valu. A whioifo le nganga pa ia lunga ia ke o kou. E maua e o tau le mana. E maua e o tau le mana. O le ngau ka inga leo Yesu ia ka kou. Au ka ke vaveo se mea. E kau ke le I maua le mana o le atua. Amene. E iei kaimi e whailoa me le kua le vala au ia ki oe ma le vala au ia ki au ngisi la. Ua whaale kongu. Aisia, ngang whai mai o le atua o lau kua whinga ia ki oe o le whaife au. Vavelong ka penga le sikanga kam saongi makulunga alu loa faku ifo sianga mentire spiko amen ele kar kai mele tua vai a fai lo le ko yaki osemea fa kali le kai mele tua langa e anga fa mai le kai mele tua fa kali I lo le tua se ia fio ifo le mana se ia fio ifo le nga pa ia lunga ia ka ko male mana o le nga pa ia on ka ko le fai ka ko akula ia e makuai makau kia le ngalue ke ngalue mai ai ma le ngalue ke ngalue ai au ka ke va veoso au e ke va veoso amen akelo oi o kasi le melinga fe wa il kelo ka kai loko e le ka inga le nga pa ia e le ka inga le nga pa ia o le loku o le si loku
Le sila la me se kongo se kako ekalesia worship center worldwide. Nga e loku I one hanga I lesi kausanga. Ai e mo I fonga lesi kausanga wa e loku mai la loi papakura. Penga e loku foi papakura lesi kausanga e mo I fonga wa loku mai lesi ngale I manuewa. Ma fu ai fea. Aka I ka ele nganga pa ia. E ka ofia ele nganga pa ia le menga ia I mafa mamla mai nganga pa ia. Ia ke ele me alanga ke le fewa ile fewa ia. E loto tinga. E vai o mea la iki ngai lu I kauru kako wolam fa mamla mai nganga pa ia kako ki ongo sai ma kako loko fa mangalo. Amene. Ia kako fa mangalo I lesi malesi. E o ke kalo e anu. O lo wala kunganga. E ka milo e kongo e kalesia. E fa I uli papu. Oelo. Pe ale ka inga ele nganga pa ia. Kako umai mo mie kako. Lenga lua le nganga pa ia lo kako wola. Pa mele salamo es fulu lua. Salamo es lua fiku fa mo moma le lua. A fa ele ya tina ina ye oval fale. E nga lulu e fua e akia. A fa ele leo ina ye oval fale. E makala fua e leo. La le winga o le fa makalang. O Yesu o le onga ko kongo me uma. A fai kau ke o fai se me le fa kanga le tua kako on fai. E mau kingo lava. Kako ke fa le kongo. Su e fai kako. Wa kako koe o ala langi. A fai ele atina ina I oval fale. Mai maur ke mikau ke o fai se mea ele o ye le tua. Ia kau o mea nga mai ele tua ia kako e fai. Kako e fai. Ai sea, awa o mea nga kako ke saunga le muai, ma kako fifi le muai. Whakangare nga pa ia nga lue. Ina ngai kausanga. Whakangare nga pa ia ka ia lau fōlanga ngai kausanga. O nga e maka le iai. I le malosi le la I kokongo ia ke oi. E sili aku lo le meleng kako mer kausanga lea. Amen. Au ngisi kaimi. Wakako whaongalo kako malosi whaongalo experience wakako loa kau ke olai. Wakako mangaku e kau ke sefe ai. Awa umaifo. Wakako whalong kula kako feoki ai. Ai aka I ka ele nga pa ia kako. Ma whaako la ia e ho lava ia te sema. Lai lava ke on fire mo le tua. Amen. E ke le whawaiwai. E ke le solomuri. Ai akili onga le tua. Ia e lofa I le skangaka. O ngau ka inga ngau Yesu Keriso. I le Ioane Evangelias 5:5. Fai mai le kala Yesu. O le polo inga faule nei. Ia o tou fealofani. Le kalesia. Hallelujah. Worship Center. O la to fo I fai on tato fai taulanga fa atasi ni taiao. Ia o tou fealofani. Ma fuong kako fealofani. O nga wanga lue le nganga pa ia lo loto. Nga lue le nganga pa ia lo loto. O kako mai ai. O kako le ainga. Wa kilo mai ake au. E mongi au au o loko ngange. O au o lo uso. O kilo yake oi. O oi lo kinga. O oi lo kua fingi. O oi fo i o lo uso. O ko inga mea ngā laimo o mia. E Yesu Keriso. Ngā laing fai mai feta lainga Yesu. Ia o tou fealofani. Le suafo Yesu. Amen. Le apa tātou tūla I mai nei foi vai ngole. Tātou sauninga. Whaafonga rau pone e tua mo tātou le tae au. Mo mia le. Whaafowina o tātou tangata o tātou mawhauwhau. We need to renew our mind as we prepare ourselves to sail down 2025. Tātou te mo mia le mana o le nganga pa I o le tua. Te ina I tātou. Tātou te mo mia tātou ngā lulu e whatas. E atia e ngā ruenga le atua e manu I ai. Mea te oi mo I mai au whonga. As we sing this song, Lord, I come to you. Whale nā mau te talo lei au oni. Tātou woi le atua ina ia. Whafo wina o tātou tangata. I le mana o lona anganga pa ia. Te inga lona anganga. Le mana o lona alofa tu noa. Hao. Tu malia lo tātou waa I tai ngā ruenga le rua o rua lima.
Ele ai se manu ye pe so Lord fai la unga nei tai ao. Lord, I Nga po io le atua. Tai ta ua. Nga po io le atua. Ta to te mo mia. Ai ao le fa fo wino ta to tangata. Bese ma fo fo tuai. We need to renew our mind. Hallelujah. And Lord, I come to know the weaknesses I see. Ese woman in me fa la bele lo fa. Will be stripped away. Hallelujah. By the power of your love. Si atu le uli mai le atu. Let your love surround me. Bring me near. Draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Be close, let your love surround me. Draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Valencia, take that as a desire of your heart this year. Faya semana onga sa nauno tainga na ya tatou. Ni ya taitai na ngaka paio le tua. Fatanga le ngaka paio le tua taitai le tatou volaunga. Fafau tatou tangata le tausanga. Faya semana onga. Ina yo tatou ngā lala i le taitai ngaka paio le tua. Ma le whaina aunga le atinai over le whale ngā lurue puora tau. O e atinai. A whai fwoi leo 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 ina i over leo ai. Ma tala fwoi la tau e leo leo ina. Hallelujah. Hallelujah Lord, hallelujah, hallelujah. Jisi o au le nei tai au. Whai atu sau tala le ngaka pai o le atua. Yo e ngaka pai a mato te mo mia la ua fio. Say something to the Holy Spirit. We need to desire mato te tatu te mo mia la ngaka pai o le atua. Wha i tatou le nei tausanga. Ina ia aua nei fo i fua le lua olo lima. Aua nei pai o isi tausanga. Ia fo le numera. Fo mea fai. Fo le wha unga. Fo le tatou ngā lulue. Hallelujah. This is my desire, Tim. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. This is my desire. Watch it, sing that song. To honor you. Let's honor our Lord this year. with all my heart. Let's
Whana no tainga na mātou loto le nei tausanga. Tamai e fau le nei tausanga. Fau le mātou tau tino ngai la ua whio. Whanga ino mātou tangata. Wha wau le tua lau ngā ruenga. Wha lau tele lau whao lo tanga. Ai amata mea le tua mātou tangata. Amata mea mātou commitment le tua yo mātou ainga marawe ka le sia. Amata mea le tua lo mātou whato tua ia te oe le tua. Nganga pai a fio mai a la ua fio. Le se me mo fai lo mātou fai le nei tau sang. Mātou te mo mia oe a nganga pai a. Oe mātou te malolosi ai. Oe mātou te ata mamai ai. Oe mātou te loto te tele ai. Oe mātou te papoto ai. Fio mai oe a nganga pai a. Tai le mātou fō launga le nei tau sang. Mātou te sautino lava. Ma le taele o mātou lota. E le aise me ma whai na mātou whai. Sei vanga nā. Ua teita ina la ua whio. Tana mose le ma whai o na walu. Sei vanga nā. Ta te o ma oe le tua. Whapena mātou loto le nei tau sanga. Ka le sia. Watu tau pati le tua. Mātou mo mio e nganga paia. Tātou malanga fantasi le nei tau sanga. Tātou wholau fantasi ma la ua whio le nei tau sanga. A mai ala ua whio upu mātou te tau te talai. A mai ala ua whio ma whaupaunga le lei. Mātou te atia e aina ngānuenga le ka le sia. Mātou te tutua i tua. Mātou mātua whare nganga. Mō mātou te talo mō la ua. Te talo le isi le tasi. Whatino le lofa la ua whio. A mātou whausi alo malo. E ala i lalo le. Nei e ka le sia lo mātou atua. Nui la wa wauna na ala mai la upu le tua. Sanga whala u tele pealo na whale ie le tua tama. Anga le leia te ia ma le whale tua. Ma le whanau. Sa sao whamuni anga le tua. Sanga whanga ina lo lato soifoa. Wala ua fio. Mo le fola ina. O la upu lo mātou tama. Tama whamanui le kālesia. Amre e mātou. O matai totas. Ma se foi le tua. O na fo mai no matou tapo inga le nei tai au tama matou te talo ia sanga fa lua ina fa tele ina o manuia ia te la tolo matou tama fea lava lo tapo ai matou te talo le tua ia la fa unga manga ia te la tolo fa munia se pi masoe matou matua o ia ona e vala au le tua te tali nei ngaluenga tama matou te lo mafuta Mātou te talo le tua, au ilo la soi fua ili anga le leo a olofa, o lau wha malo longa, nau wha unga mana, se taimi voi mātou veilo ai. Po ile vi inga i lau afi, whamuria le kalesia, worship center wo ai, mai lawa le tua, leo a vea ma teitai, o na whaife au, o sui umo le kalesia, ia ile anga le leo lau afi. Le tua ia vi ia o e tama, pui mātou pa mātou ta ape. Peona mau a lunga le vi inga i lau fio le tua. Let there be glory. Let there be glory and honor and praises. Glory and honor to Jesus. Glory
fati le tua. Tamatu maula wo fiolo vi inga e whaivavau. E whaivavau. E whaivavau lava. Ala langa whaina wo le tua. Amene ma amene.